Sì, sì. No, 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 io voto Giulio. Eh, mia cara, non c'è rosa senza spine, non c'è governo senza Andreotti. Voto Antonio, voto Antonio, voto Antonio, voto Antonio, voto Antonio. Italiani! Elettori! Inquilini, coinquilini, casigliani! Quando sarete chiamati alle urne per compiere il vostro dovere, ricordatevi un nome solo: Antonio La Trippa! Italiano, vota Antonio La Trippa! Italiano, vota La Trippa! Brutto mascalzone, figlio di... Italiani! Italiani! Vota Antonio, vota Antonio, vota Antonio! Inquilini, coinquilini, condomini casigliani! Quando andrete alle urne per compiere il vostro dovere, votate la lista PNR, Partito Nazionale Restaurazione, scegliete un numero solo che è tutta una garanzia, tutto un programma! 47! E fessa chi non sta zitto! Ma guarda che numero mi hanno dato!